Салам алейк, я лезгияр, артух хьуй куь берекатар, Ватан патал ийизвай кьван йигинбур хьуй гьерекатар. Чахъ чи миллет, адет ава, чахъ виринра гьуьрмет ава, чи кьегьалриз къимет ава, гьунарлу халкь я лезгияр. Чи рухваяр лекьер я, рушар гуьрчег цуьквер я, чи балаяр хетер я, уьтквемвал гвай лезгияр. Машгьур хьанва дуьньядиз лезги кьуьлер, макьамар, чи бубайрин адетар кьегьалри хьиз давамар. Хайи чӀал инсан паталди ам гьикьван масан я. Гьар миллетдиз вичин хайи чил, вичин чӀал, вичин къанунар ава. Алимрин гьисабунралди, дуьньяда 4000-дав агакьна чӀалар ава. Вири чӀаларин арада чаз багьа тир са чӀал ава, лезги чӀал, дидедин чӀал. Лезгияр, лезгияр, зи хайи чӀалал, сад гъиле тар яхъ, муькуьда чӀагъан. Гьар жуьре нехишар атӀутӀа цӀийиз, дидеди хразвай гамунин чиниз. Эхь, дидед чӀал халкьдин руьгь я. Ада халкьдикай халкь, ватандикай ватан ийидай гуж ава. ЧӀал квахьайла, я халкь халкь яз, ватан ватан яз амукьдач. Вичин вири уьмуьрда дидед чӀалан тасиб чӀугуниз серф авур Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гамзатова хупӀ хъсандиз лагьанай: Эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я лап гьалалдиз. ЧӀалакай шиирар кӀелда чи школадин аялри. Гуьзгуь чӀал. Ядигар яз бубайрилай амукьай чи Лезгистан, чи лезги чил, гуьзгуь чӀал. Дегь заманрин адалатар гумукьай, михьи намус, чӀехи садвал, лезги чӀал. Чан Лезгистан, лезги чилин убайрин эдебият, чӀехи магьир лезги чӀал. Акьул дерин агъзур-агъзур бубайрин фикир хвейи, садвал кӀани лезги чӀал. Ял галамай Шарвилидин гьекьедин, чар гьавизрин, таза чилин некӀедин. Заз лайлаяр ягъай ширин дидедин сабурлувал, абурлувал, лезги чӀал. Чан лезгийрин хайи чилин милли чӀал, эдебият, алмаз хьтин гуьзгуь чӀал. Фикир хвейи, акьул дерин бубайрин меденивал, гьуьрмет хвейи милли чӀал. Дидедин чӀал, ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз. Билбил я зун кьабулзавай сегьер хьиз, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхардай агъа я, гьар межлисда буйругъ гудай кавха я. Шегьер, уба безетмишдай хунча я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Инсаниятдиз кьван ава ваз яшар, гьар са девирдин эхна мекьер ва кашар. Халкьди хвена ви багьа гафар, къашар, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Ша, лезгияр, дидедин чӀал кьан вине, тирди чир хьухь, ам чи виридан бине. Сад Аллагьдиз шукур хьуй мез тур сиве, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Зи лезги чӀал, вун зи халкьдин дамах я. Ам чир хьунал чун гьар са кас уях я. Чаз чизва вун гьар са кардин даях я. Зи лезги чӀал, къаймах я вун чи кьилин. Заманайрин атӀуз яргъал мензилар, вун я дердер авурди чи кьезилар, дуьньядал халкь авурди чи несилар, сад Аллагь, сад вун, азиз лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад. Ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад. Чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вирт хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Вун чи рикӀ я, вун чи акьул, мез я чи. Вун галачиз амай бахтар квез я чи. Гьам межлисрин, гьам женгерин сес я чи. Галат тийир, гьалат тийир лезги чӀал. Дидеди хьиз чун хайи чӀал, хайи чӀал. Гъалибвиляй гъалибвилик хайи чӀал. Чун гьамиша буржлу я ваз, буржлу я, гьиссер дерин, сесер ширин лезги чӀал. Лугьузва хьи, квахьда зи чӀал, им лап залан кар хьана хьи. Амукьдачни зи лезги халкь, чӀални халкь гьа са гафар я хьи. Эй, лезгияр, чи дамаррай лезги иви физ амачни? Михьи тӀварцӀел гъиз леке, чахъ ягь-намус амачни? Эвер гузва за вири лезги диде-бубайриз, геж тавурай, гьуьрметлубур, чӀал чира куь веледриз. КӀелин жуван лезги чӀалан ктаб, журнал, газетар, лезгинкадал ийиз кьуьлер, кьан вине пак адетар. Дидед чӀал виридалайни багьа са нямет я. ЧӀалан гуьрчегвиликай, чӀехивиликай, кьакьанвиликай чи играми шаирри чпин шиирра ихтилатзава. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, Элкъвез мехъерин Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай бесибурукай жеда куьн. Абуру чпин шиирра чӀалаз гьуьрметуниз, адан михьивални иервал хуьниз, чӀал вилик тухуниз, кьакьанриз, хкажуниз эвер гузва. ЧӀалакай шиирар кӀелун давамарда чи аялри. ЧӀал гадармир миллетдивай жеда куьн. Гьарай, эллер, эвернай квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икӀрам хьана туьтуьна, бубад ватан архади чиз жеда куьн. Хъсан кар я дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чидайтӀа, бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке, гатӀунвайбур миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, ун, да, нет лагьайла. Дидед чӀални арха квез чир тахьайла, стха маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна, акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай бесибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз яр алай, чӀал гадармир, виридалай кар алай, гьар камуниз гьайиф чӀугваз шеда. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀув какахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асирри ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи кьалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив. Чаз тай авач сегь манидал лугьунив, вун зи халкьдин ахъ, сабурни дамах я. Виш асирри мидаим хуьх лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Бине хьайи вири лезги нугъатриз, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредихъ. Вичихъ авай Шагьдагълар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуьвал цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьайла душман туьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафуниз мана-метлеб, диб авай, гатфарин цӀиг элхен, делхен диб авай, вичин чка, гьам дережа, диб авай. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур, хъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир. Самур вацӀни вичин дамар, дере тир. Ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Дидед чӀал. Яваш-яваш квахьзава чи лезги чӀал, квахьзава чи гьакӀ бубайрин адетар. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар. Эвер гузва вири лезги стхайриз, Балайризни гана кӀанда акьул дуьз, жедайвал къе абуруз рехъ шегьредин. Виридалай девлетлу я лезги чӀал, агъзурралди гафар авай кхьидай. Вучиз ихьтин девлетлу чӀал авай чахъ чи жегьилар акъатнава гуьнгуьнай? Кьве къуз патаз фена хтай вахтунда зи рикӀелай алатна чӀал лугьуда. Сагъмиш тийиз диде, буба, вах, стха, алемдивай вичиз няни къачуда. ГьикӀ рикӀелай алатдайди я жуван чӀал, 20 сан къене жув дидедив рахазвай. Дерт къати я, са бязибур акурла, лезги чӀалал рахаз тийиз авазвай. Фурс къалуриз рахада вав урусдал, чизвач хьи вич лезги тир гьакъикъат. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, жуван чӀалаз вучиз гузвач бес къуват? Урус чӀални хъсан я къе, хъсан я, жув урусрин арада гьакӀ хьайитӀа. Баркаллани лугьуда ваз алемди, эгер жуван михьи намус хьайитӀа. ЧӀал чир хьун, им са чӀал чир хьун ваъ, адан тарих чир хьун я. Бубайри чӀал агакьарнавай хазина. ЧӀал чна дуьздаказ хвена кӀанда, ам адал дуьз рахуз алахъна кӀанда. Эхиримжи йисара дидедин чӀалал рахадайла, акатайвал маса чӀаларни гафар кутаз рахун адетдиз элкъвена. Им чӀаларик рехне кутун лезги чӀалан иервиликай, адан кьетӀенвилер, хасвилер негь авун я. ЧӀал къаришма ийизвайбур чеб темпелар я. Абуру я дидед чӀал чируникай фикир-хиял ийизвайди туш. Байрам Селимован Асия Танжалова кӀелда Пирмагомедовади. Асия Танжалова. Зун публично оскорбитьна а сада, свадьбада любимую дочь тухузвай. Ада народ собрать хьанвай чкада, родной язык не знаю я лугьузвай. Лугьузвай хьи, родной чӀал чир тавуртӀа, урус чӀални невозможно усвоить. Бес кто я кьве чӀалани гъавурда авай ийиз кьве языкни удвоить? Лезги чӀалан газеты не читаю. Ну и что? Это не есть чӀуру кар. Ложь не люблю, правдой я питаюсь. Я лезгинка, куьн вири урусар. ЧӀал девиррин овсият, хуьзвай руьгьдин культурадин пун я. Бадеди зи дидедиз аманат яз гана чӀал, зи буржи вахкун я ам, чи балайрив авайвал. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, лезги къилихни кьуьл хуьх, лезгияр. Дидедиз мани тамамарда Рамазанова Зульфияди. Хайи чӀал квахьайтӀа, бес гьикӀ хьурай? ЧӀал амай кьван, чун адал рахазмай кьван чун чун я. Ам квадарайла, чун халкь хьиз амукьдач. ИкӀ тирди чизвайвиляй Фейзудин Нагъиева икӀ лугьузва: АлудайтӀа эгер за чӀал рикӀелай, къадим гъуц хьиз квахьрай зунни чилелай. Шиирар кӀелун давамарда чи аялри. Дидедин чӀал, бубадин чӀал, зи гуьзел чӀал, зи лезги чӀал, сифте я за диде лагьай, играми тир зи багъри чӀал. ХьаначиртӀа зи лезги чӀал, жедачир зак илгьамдин сес, хьаначиртӀа зи лезги чӀал, жедачир зак шаирдин мез. РикӀин кӀусар кхьида за жуван хайи чӀалал лезги, квез манияр лугьуда за жуван хайи чӀалал лезги. Зав дамах гва, чӀал ава захъ, гуьзел нугъат, везин авай. Зав дамах гва, чӀал ава захъ, Шалбузни Шагь мензил авай. Хуьх жуван чӀал, девлет я ам, руьгьдин къуват, суьрсет я ам. ЧӀалал лезги рахух, дустар, за квез гузвай къимет я ам. ВацӀарилай камар вегьез, дере тепе атӀана, гуржи тават ви элкедиз лезги халу атана. Бес вучиз вун шехьзавач къе, тахьайтӀа ваз дидеди лагьаначни кьван манияр зи крарикай дяведин? Гуьрчегди яз хана руш вун, къвезва чун куь дагълариз. За вун гъед хьиз гъилералди хкажда вад цавари. ВацӀари ви ширин ахвар кӀамарай гъуз тухузва, хуш рикӀ авай лезгиди ваз лайлай шараг лугьузва. Зи чӀал, вун зи мез, луькӀуьн я, дамах я, зи дим я вун, эдеб, руьгьдин булах я. Зи тур я вун, зи къалхан, зи нефес я, зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. Эсиррихъни рахадай мез чӀал я зи, ви къенин югъ им эхди жедай тӀал я зи. Ви гьар са гаф бубайрилай цӀир я заз, ви пакад югъ им кьил такьатдай сир я заз. Яраб, яраб, зи халкь, зи чӀал рекьида, чи несилдин мецерал вун рекьида, биши къванциз элкъведа зи мецикай, тарих чиди хкуддайвал чиликай. Ваъ, ваъ, зи чӀал, вун рекьич, халкь амай кьван, чи дидейрив лайлайрин сес гумай кьван. Къе тум цазва Фаиза за гегьвердин, умудар гваз пакадин дул вегьердин. Эхь, чӀал я халкь квахьиз тазвачирди. Ша чна элна-мелна хайи чӀал хуьн, адаз гьуьрмет ийин, адан тарих, чӀалан михьивални иервал хуьз, ам вилик тухуз алахъин. Малум тирвал, школа акьалтӀарзавай аялри муаллимвилин пеше тек-бир хкязава. Виридаз духтурар, юристар, экономистар жез кӀанзава. Бес муаллимар тушни камаллу несилар, уьлкведин баркаллу гележег арадал атун патал зегьмет чӀугвазвайбур? Зи пак пеше муаллимвал кьил ганвай сегьне къалурда чи аялри. 11 лагьай классда кӀелзавай Селиматни Муслимат кӀеви дустар тир. Абурун арада са тафават авай. Селимата сад лагьай классдилай башламишна вири вадрал кӀелзавай. Муслиматан лагьайтӀа, тарсариз акьван рикӀ алайди тушир. ЧӀехи переменадин вахт тир. Селимат, ви лезги чӀалан тетрадь, къалам ма, за тардиз тапшуругъ тамамарна вахкуда вав. Яру, туш, вуна мад тапшуругъ тамамарнавачни? Мад ваз чизвачни заз лезги чӀал кӀан тийидайди? Вуна кхьизвайди вуч я кьван, за гьам переписать авуна. Уф, гьамиша завай къачуз хъуьтӀуьн ама вакай. Селима, за ваз са суал гайитӀа, ваз хъел къведани? Ваъ, вуч суал я ваз гуз кӀанзавайди? Вуна вири вацрал кӀелни ийизва, хъсан чирвилерни ава, мумкин я къизил медални тур. Вуна лезги чӀалан муаллимвал вучиз хкягънавайди я? За хьиз юриствал, врачвал хкягъ тавуна. Пеше ял хкягъзавайди я кьван. Заз лезги чӀалан муаллим жез кӀанзава, лезги чӀал хуьз кӀанзава. Лезги чӀал вуч чизвайди хуьзвайди? Муаллимдин мажиб вуч я вуна пеше хкягъун? Я даш-баш авай кӀвалах туш. Виликдай пешедиз гьуьрмет-хатур авай, гила пешедиз гьич гьуьрмет-хатурни амач. Юристриз, врачриз хъсан пулни ава, даш-башни, гьуьрмет-хатурни. Заз чизвайвал, пеше даш-башдилай, пулунлай аслу туш. Жува тарсар гайи аялрикай чӀехи къуллугъчияр хьайила, им бес муаллимдин кьилин винизвал тушни? Са патахъай вун гьахъ я, вучиз лагьайтӀа чи школа куьтягьнавай гьикьван ученикар хъсан юристар, врачар, Госдумадин депутатар, райондин чӀехибур хьанва. Дуьз я, бес хъсан муаллим тахьайтӀа, гьахьтин къуллугъчияр чаз гьинай къведа? Хъсан муаллимар зазни кӀани я, бязи вахтара зун телевизордиз килигдайла, зунни тажуб жезва, вучиз лагьайтӀа ана са гаф лезгидал, пуд гаф урусдал лугьузва. Бес абуруз муаллимри тарсар ганачирни, чпин рахунра абуру гъалатӀарни ийизва. Я руш, вуна лагьаначирни ваз лезги чӀалан тарс кӀанзавайди туш лагьана, ваз вири правилаярни чизва хьи, гъалатӀарни хкудзава. Дуьз я, кӀандач, ана гзаф падежар ава, вириси рикӀел аламукьзава: кьуяр, кьуяр, тӀуяр, четин гьарфар ава. Лезги чӀалаз килигайла, урус чӀал гзаф регьят я. Бес ваз кьве гаф лезгидал, пуд гаф урусдал лугьудайла ваз иер аквазвани? Заз чидайвал, чаз бубайри гайи лезги чӀал чна хвена кӀанда, ам рикӀелай алудна кӀандач. За зи пеше гьич са пешедихъни дегишардач. ЧӀалаз икрам авун, адал фасагьатлудаказ жавабдарвилелди рахун я. Им чӀехи зегьмет я, зегьмет галачиз са карни туькӀуьдач. Са кар ава хьи, патан чӀалар муаллимривай чирзаватӀа, хайи чӀал чи руьгьдин дидедин некӀедихъ, адан лайлайрихъ галаз кужумзава. Дуьньядиз атай йикъарилай чи япариз чи дидедин ширин лайлайрин ван къвезва. Им я чун маса халкьарилай тафават ийизвайди. Дидедиз мани тамамарда Жавадова Миланади. чил, вичин къанунар ава. Чахъ авай виридалай багьа тир чӀал лезги чӀал я. Гьар са инсанди вичин чӀалаз гьуьрмет авуна кӀанда. Къуй и дуьньядал са инсанни тахьуй жуван чӀал рикӀелай алуддай. Са лезгини тахьуй хайи дидедин ширин чӀал мецелай квадардай. Рушарин кьил тамамарда кӀуьд лагьай классдин аялри.